blincio, a oes angen i'r Cymru Cymraeg newid eu hagwedd tuag at ddysgwyr. Mae ganddyn nhw agwedd eitha snobryglyd, falle dosbarth canol. Dyfodol y sîn roc Gymraeg sy'n poeni hac yr wythnos hon, a Cai Morgan sy'n gofyn faint o lwyfan sydd i fandiau Cymraeg, yn enwedig ar gyfryngau Cymru. A oes angen grŵp lobio iaith newydd? Simon Brooks sy'n wynebu cwestiynau o wael. Somebody has to do the guinea fowl circuit, i chi'n dweud. Ych chi eisiau bobl i roi beth? 25 y mis, mudiad dosbarth canol fyddwch chi, Simon Brooks? Ni ddim yn credu bod un fudiad elitaidd yn yr ystyn yna. Yr wythnos hon yn yr Eisteddfod, fe fydd Christine James yn paratoi at gymryd awennau'r wyl fel yr archdderwydd nesaf. Hi fydd y fenyw gyntaf yn hanes hir yr orsedd i ymgymryd ar dasg. Ond y ffaith ei bod hi'n ddysgwraig sydd wedi corddi'r dyfroedd. Heno felly i ni yn gofyn, a dyn ni'n bryd i newid yr agwedd am y label yma. Dros y flwyddyn diwetha, mae tua 15,000 o bobl wedi bod yn dysgu Cymraeg mewn canolfannau i oedolion ar draws Cymru. Yn ôl adroddiad diweddar, mae yna 2,000 yn llai o bobl yn siarad Cymraeg bob blwyddyn. Yma yn yr Eisteddfod, mae maes y dysgwyr yn cefnogi ac yn trio denu pobl i siarad yr iaith. Ond fis diwetha, lawnsiwyd y llyfryn Rhannwch eich Cymraeg ar ôl gofidion bod na agweddau negyddol tuag at ddysgwyr a bod angen mwy o gymorth. O'n i'n gweld bod siaradwyr Cymraeg weithie'n teimlo'n nerfus yn siarad y dysgwyr, ond ddim yn siŵr pa lefelau oedd y dysgwyr arnyn nhw, a hefyd oedd y dysgwyr yn teimlo'n nerfus fi'n credu achos na gyd o'n nhw'n clywed o tafodiaeth cry neu oedd siaradwyr Cymraeg yn siarad yn ddigyflym, pethau fel yna. Yn ôl Gwenllian Willis, mae angen annog pobl i wneud mwy i helpu y rai sy'n dysgu mwyn codi eu hyder. Achos dwi yn meddwl ar hyn o bryd mae rwystrau rhwng siaradwyr Cymraeg a dysgwyr a mae yna lle i wella fan hyn a dyma pam ysgrifennon ni'r llyfryn. Felly beth yw barn rhai o'r myfyrwyr sy'n newydd ddechrau dysgu'r iaith? People who spoke Welsh, I would speak back to them. They just kind of carry on talking amongst themselves, and because I couldn't quite keep up with the pace or the vocabulary, I just felt very isolated. A lot of learners struggle because they're nervous of speaking to fluent Welsh speakers. If you're making an effort, I find people will make an effort with you. Mae Amelia Curley newydd ddechrau cwrs dwys yn y ganolfan Cymraeg i oedolion yng Nghaerdydd. Yn wreiddiol o Bolton yn Lloegr, mae hi newydd symud i Gymru i fyw gyda'i chariad. Rhaid i fi ffandio fy chariad. Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi eisiau siarad gyda teulu a fy cariad. Mae cefndir Cymraeg ei chariad yn bwysig iawn i Amelia, a mae hi'n gwerthfawrogi'r gallu i fwynhau'r diwylliant gydag e. Dwi eisiau siarad gyda Cymraeg yn y dre a yn y gapel. Dwi'n hoffi siarad Gymraeg. A'r profiad yn bositif hyd hyn. I can understand why anyone that speaks a language as a first language would want to either slow down the speech or change to another language because it can be frustrating. But anyone that knows that I have been learning has been supportive about it, so I haven't yet come across anyone that said, why are you learning Welsh? You shouldn't be. Fi'n ystyried fy hun yn iaith gyntaf, ond mae pobl ar hyd yn meddwl mod i'n ail iaith oherwydd ges i ddim fy magu yn Gymraeg, felly maen nhw'n jyst yn meddwl fi'n ail iaith. Mae Bronwen Ricard yn 22 oed ac yn byw yng Nghaerffili. Ei bod wedi cael addysg cyfrwng Cymraeg a gradd yn yr iaith, dyw hi dal ddim yn teimlo ei bod wedi cael ei derbyn gan rai o'r Cymru Cymraeg. Yn ôl Bronwen, mae agweddau negatif yn bodoli. Weithiau dwi'n credu bod llawer o Gymru Cymraeg, dim pawb, ond mae ganddyn nhw agwedd eitha snobryglyd, falle ystradebol, dosbarth canol, a maen nhw'n mynnu safonau i'r iaith. Mae Bronwen hefyd yn diwtor Cymraeg ac wedi sylweddoli bod 'na ddiffyg amynedd gan rai Cymru i siarad ar dysgwyr. Mae llawer o bobl yn gefnogol iawn o'r iaith, ond weithiau mae pobl yn bychanu dysgwyr ac yn mynnu gormod o safonau.
Dwi'n tiwtor Cymraeg o oedolion a dwi wedi gweld bod rhai dysgwyr yn teimlo'n ddihyder iawn wrth nhw ymarfer yr iaith. Achos mae rhaid ymarfer gyda'r Cymru Cymraeg, ond weithiau mae'r Cymru Cymraeg yn dueddol o droi at y Saesneg achos falle bod y dysgwyr yn fwy araf ac yn fwy dihyder, felly mae'n haws i nhw dweud, oh, just speak English. Un sydd wedi mynd ati i ddysgu'r iaith a sy'n cyflwyno raglen hwb i ddysgwyr ar S4C yw Matt Johnson, sydd hefyd yn un o gyflwynwyr This Morning. Fi moyn dysgu Cymraeg achos fi'n byw yn Llundain nawr a fi'n dod o Nghaerffili. I was a Welshman in Wales. Now I'm a Welshman in England and I feel really patriotic about it, even more so than ever. Mae Matt yn dweud bod y mwyafrif o bobl yn gefnogol iawn i ddysgwyr, a'i fod wedi cael ymateb da. Yn ôl Matt, mae'n bwysig i anwybyddu unrhyw sylwadau negyddol. We need to get on board and it's not us and them. I hate the siarad Cymraeg and purists and all that type of things and whoever learns Welsh is not doing it properly. It's like, well, they're trying and we are trying. Lle gwell felly i roi'r dadleuon yma ar brawf na'r Eisteddfod Genedlaethol. Wnaethon ni fynd ag Amelia i'r maes a'i dilyn wrth iddi ymarfer ei Chymraeg. Dyma'r tro cyntaf i Amelia ymweld ar ŵyl, ond sut bydde'r Cymry ar y maes yn ymateb iddi hi? Shwmai, gaf i ar y map o Ysgol y Chymraes. Dyma ti. Diolch. Diolch, Di ddim yn wedi bod yma o blaen. Di'n newydd tipyn bach, dim ond achos di'n arall i siarad, ond gobeithio mae pawb yn hapus i helpu. Shwmai, ydych chi'n helpu fi? Ie. OK. Ble mae pabell dysgu? Ydych chi'n mynd a wedyn lan i'r chwith eto a lawr a mae just yna. Di'n deall. Diolch yn fawr. Shwmai? Amelia dwi? Helo, Gwenna dwi. Ydy llawer o dysgwyr o dod yma? Oes, lot o ddysgwyr, ie. Creu bod lot o ddysgwyr yn nerfus i ddod i'r Eisteddfod. Of course, a fi. Ie, diolch yn fawr. Ie, problem. Ond a oes modd cael gwared o'r label dysgwr? Fe fuodd na ymateb dadleuol ar ôl i'r archdderwydd nesaf, Dr Christine James, sy'n rhugl yn yr iaith, gael ei henwi fel dysgwraig. Mae pawb yn labelu fel dysgwraig o hyd sy'n eitha snobyddlyd a sydd ddim yn deg, really. Mae hi wedi dysgu Cymraeg eisoes am flynyddoedd nawr, felly mae hi'n rhugl, mae hi'n Gymraes Cymraeg, ond mae pobl dal yn sôn amdani fel dysgwraig ac oes rhaid i bawb ennill rhyw wobr yn yr Eisteddfod i gael ei ystyried yn siarad o'r Cymraeg go iawn. Fe nath Christine James ddysgu Cymraeg tra'n yr ysgol, a mae hi bellach yn darlithio yn y pwnc ym Mhrifysgol Abertawe. Ond beth yw ei ymateb hi i'r sylwadau? Felly mae yna dipyn o sôn di bod chi dal yn ddysgwraig. Beth yw'ch teimladau chi? Erbyn hyn na, wi wedi dysgu ond wi ddim yn ddysgreg. Ond wrth gwrs mae pawb yn parau i ddysgu o hyd. Mae pawb yn parau i ddysgu o'r hyd i oes gobeithio. Ond na, dwi ddim yn ddysgreg rhagor. Ond am y label dysgwraig yma, ydych chi'n meddwl ei fod hi'n label negyddol? Mae'n gallu bod yn negyddol yn yw modd dilorni bobl sydd ddim a gafel gyflawn ar y Gymraeg fel petai, ond mae hefyd yn gallu bod yn label positif iawn. Mae'n bwysig yn credu bod dysgwyr ar syniad positif yma amdano nhw hunain sylweddoli bod nhw yn gwneud gwahaniaeth, bod nhw yn gwneud cyfraniad. Oes na broblem agwedd gan y Cymru Cymraeg tuag at bobl sydd wedi dysgu'r iaith? Wel, gallai o'n siarad am ymhrofiad yn hunain a dwi eriod wedi cael problem yn rhaid i fi gyfaddau. Mae pwynt yn cyrraedd lle mae pobl yn anghofio beth yw eich cefndir a falle bod eisiau i ddysgwyr wedyn just i daflu'r problem tu ôl iddyn nhw, anghofio am labelu. Ar ôl diwrnod o ymarfer ei Chymraeg ar y maes, beth yw argraffiadau Amelia erbyn hyn? Shwmai, faint yw hwn? 2 punt, dim yn hapus. Dwi'n hapus. Dwi'n wedi siarad yn Cymraeg gyda popeth
Mae pawb yn hapus I helpu a dwi'n wedi blino nawr. It's all about confidence when you're learning Welsh, so you have to be positive about everything. If the Welsh language is the God of the heavens, be nice about it. Let people make mistakes, because that's part of learning, and let people enjoy and ymarfer and dysgu and joio dysgu Cymraeg gyda'n gilydd. Dim probs, ife? Mwyn cynyddu nifer y dysgwyr, mae'n rhaid I ni gael agwedd mwy cefnogol a mwy positif. Mae iaith yn newid dros amser, dros hanes, felly mae'n rhaid I ni groesawu hynny a bod yn falch bod pobl eisiau siarad Cymraeg. Beth yw'ch ymateb chi i'r sylwadau rheini? E-bostiwch ni neu cysylltwch â ni drwy Facebook neu Twitter. Yn rhandau heno, fe fyddwn ni yn trafod dyfodol y sîn roc Gymraeg, ac Owain fydd yn gofyn a oes angen grŵp lobïo iaith newydd. Did you know Velvet replaced 3 trees for every one we use? That's a mighty 3 million trees because of you. Velvet, luxury for you, trees for the planet. So for tonight's star prize, how can Subway give you a freshly made 6-inch sub packed full of quality ingredients plus a drink for just £3? Can you repeat the question, please? How can you get any one of 9 delicious subs plus a drink for just £3? Freshly made sub. Quick, please. Drink. I'll have to hurry you. I don't know. The Subway lunch for just £3. Genius. An eye-popping 75%. That's what you know claim discount could reach with LV car insurance. Amazing, but you've earned it. And a 75% discount could make a colossal reduction in your motoring costs. That's why our comprehensive cover could start from as little as £210. How good is that? Talk to our lovely people on 0800 127 127 or visit lv.com. Drugs and alcohol can shatter people's lives. But who's going to pick up the pieces? If you or anyone in your family are affected by drugs or alcohol, please contact us now. There is help available. Maintaining that fine form can be tough. But with its rolled oats, chopped almonds, hazelnuts and juicy raisins, Alpen is a tasty way to help you stay healthy. Alpen, breakfast at its peak. Cyfres newydd o ralio daw pencampwriaeth Ralli'r Byd I Gymru eto eleni. Yn Rally Prydain dilyn nhw'n Elfyn Evans a Tom Cave. Hefyd pencampwriaeth gyriant 4 olwyn, treialon beiciau modur, glasio glas a llwyth o gystydaethau eraill. Ralio a mwy, cyn hir, ar S4C. Croeso nôl. Mae'r Eisteddfod Genedlaethol yn un o wythnosau prysura calendr y sîn roc Gymraeg, gyda nifer o fandiau yn dod o bob cwr o Gymru yma I berfformio. Ond beth yw cyflwr y sîn erbyn hyn, a oes angen gwneud mwy i'w hybu? Dyna yw cwestiwn yr wythnos. Oes angen gwneud mwy I hybu y sîn roc Gymraeg? Dwi'n meddwl bod y sîn roc Gymraeg yn iach iawn ar hyn o bryd, er bod yna llawer o sôn wedi bod yn efallai yn ddiweddar bod pethau wedi bod yn dawelach, bod yna ddim gymaint o gigs. Ar y funud, fi'n credu just stuff fel mae dach chi'n Steddfod. Does dim lot arall yn digwydd. Fi'n credu mae'n ddiffyg yn beth mae S4C ar pari. Mae'n sim digon o raglenni... Wel, mae digon o raglenni cerdd fel dechrau canu, dechrau canmol. Yn bod yn onest, dwi'n credu fi a Cell eisiau gweld so far. Mae'n alright, ond allai fe wneud lot yn wyth. Mae'n o'n rubbish yn enw deg. Mae lot o badau Cymraeg da yna, ac eisiau bod angen gwneud mwy, cael nhw allan, fel pawb yn gallu cled nhw, fel bod nhw'n gret. Ond faint o gymorth sydd yna I fandiau ifanc? Cai Morgan yw hac yr wythnos hon, a fe sy'n ymchwilio I hacio heno.
A efenw yw Kai Morgan a dwi'n aelod o fand o ardal Pontypridd o'r enw Yrwch. Ers ni ddechrau nôl ym mis Medi, dwi wedi gweld pa mor anodd ydy hi i band newydd Cymraeg i dorri mewn i sîn cerddoriaeth Cymraeg. Dwi moyn wneud ymchwiliad i weld pa mor hawdd neu anodd ydy hi i fand newydd Cymraeg torri mewn i'r sîn a dwi moyn gweld pa cyflwr neu stad mae'r sîn cerddoriaeth Cymraeg yn ddod nawr achos dwi'n poeni yn y dyfodol agos mi fydd na ddim lot o sîn cerddoriaeth Cymraeg. Dwi'n teimlo bod angen I fi cwrdd â rhywun sy'n cam ymhellach I fewn I sîn cerddoriaeth Cymraeg a fi wedi clywed bod band o'r enw Breichiau Hir wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ddiweddar. Felly dwi yma I cwrdd â'r prif leisydd I weld beth ddylsa I wneud nesaf. Dwi yng Nghymru, Steffan Dafydd sy'n prif leisydd y band Breichiau Hir. Shwd I ti? Mi'n ffain diolch, fi'n good. Oes na platfform I bandiau newydd Cymraeg yn Cymru? Fel bod na, mae yna lot o bethau sydd heb cael ei wneud eto. Mae yna lot o le I ehangu eto fi. So mae lot o bandiau newydd yw'r ffordd I wneud hynna. So fi'n meddwl bod mae yna platfform yna. Pa cyngor fydde ti'n rhoi neu tips fydde ti'n rhoi I fi rhywun sy'n dechrau mas nawr ar y sîn? I beidio dibynnu ar bobl eraill neu pethau. Gwnewch popeth eich hun. Trefnwch gigs, mae'n weddol hawdd I just trefnu gig, dwi'n gael bandiau dych chi'n abod yn hwnna a just I really wneud popeth eich hun achos di pobl eraill ddim yn wneud eich chi. Dwi am darlledwyr cyhoeddus enghraifft fel S4C wedyn. Ti'n meddwl bod nhw'n wneud digon I helpu'r bandiau newydd? Fi'n meddwl oedden nhw, ond sy'n meddwl bod unrhyw beth yna nawr achos fi hefyd nath fi gwylio cyfrol Cymraeg ar S4C. O'n i'n mwtio gofod, mwtio bandit, so sy'n gweld nhw'n mwy a fel bod angen hwnna achos dyna'r ffordd o'n i'n ffeindio bandiau mas. So fel bod angen mwy I S4C wneud. Felly dwi wedi dod yma tu fas I BBC I chyfweld a Maggie Dodd sef cyflwyno wraig Ec2 Radio Cymru. Nawr mae Maggie Dodd yn cyflwyno rhaglen.com a mae Maggie yn gweithio lot gyda pobl ifanc a bandiau ifanc. Wel ni yn Ec2 wrth gwrs yn rhoi llwyfan I fandiau newydd. Dyna be ni'n neud. Mae yna lwyfan a mae Radio Cymru ag Ec2 wastad yn rhoi llwyfan I fandiau newydd ac I gerddoriaeth Gymraeg wych. Be fydde ti'n hoffi gweld S4C yn neud nesaf? Fi'n cofio pan o'n i'n coleg, E-Dot, oedd pobl yn gwylio E-Dot. So, oedd yn ddefod bron, y power am gynnull o gwmpas y teledu, gwylio E-Dot, bandiau byw. Dwi wir yn licio'r syniad o gael bandiau byw. Dim llwyfan, so bod nhw'n perfformio yn y studio. Oedd fi'n cofio pethau fel fideo naw. Bandiau ti'n neud wrth gwrs. Fideos gan bandiau. Yn swydd ni fel pobl sy'n gweithio yn y cyfryngau yw I wneud yn siŵr bod pobl yn gwybod ma' na amrywiaeth mas na. Wel, mae Radio Cymru yn dweud I fod nhw'n gefnogol iawn o'r sîn cerddoriaeth Cymraeg. Ond be am S4C? Be dyn nhw'n neud I helpu'r sîn? Amser nawr I gyfweld â Dafydd Rhys, cyfarwyddwr cynnwys y sianel I weld beth sydd ganddo fo I ddweud. Y dyn sydd yn penderfynu pa raglenni sydd yn cyrraedd y sgrin. Dros y blwyddyn diwethaf mae wedi bod lot o gwynion am y ffaith bod bandit I gael ei torri oddi ar yr awyr. Ydych chi'n credu yn S4C bod gennych chi cyfrifoldeb I darlledu rhaglenni cerddoriaeth Cymraeg? Na, dwi'n meddwl bod nifer ohonon ni fan hyn yn S4C yn teimlo bod ni ddim wedi cefnogi y sîn yn ddigon cryf yn y blynyddoedd diwetha. Blwyddyn nesaf I ni mynd I ymestyn ar y lle a mae criw y lle yn gwneud cyfres ychwanegol I ni I roi cyfle I bandiau ifanc a bandiau newydd I ymddangos sef cyfres gerddoriaeth. Ond ar ben hynny wedyn ni'n ymwybodol bod na lefel o fandiau falle bod ddim yn addas i'r lle yn yr ystyr bod nhw'n brofiadol yn barod
Felly o fewn strand y penwythnos am nos Wener, i ni'n datblygu cyfres, o leia un cyfres ychwanegol o fewn y strand yna i roi llwyfan i fandiau o'r fath yna felly. Felly fel rhywun sydd yn y sîn cerddoriaeth, yng nghanol y sîn cerddoriaeth ar y funud, gallai dibynnu ar cefnogaeth S4C yn y dyfodol? Wel, yn sicr gallu di flwyddyn nesaf, os mae'r cynlluniau yna'n ei lle, fy ngobeith i yw bod ni ddim yn gynlluniau dros dro a bod ni'n adeiladu yna dros gyfnod o amser. Os ydym ond dros gyfnod o amser gall y sîn i ddatblygu a talent i ddatblygu felly, rwy'n fawr gobeithio ni fydd Esbyrec yn cefnogi am dymor hirach na jyst ambell i gyngor fan hyn yn draw. Newyddion gret fyna gan S4C. Ond fydd rhaid i ni aros dros y flwyddyn nawr i weld a fydd y raglenni yma yn rhoi digon o blatfform i bandi newydd fel ni. Cyhoeddiad exclusif i chi fyna gan S4C. A chofiwch, os ych chi eisiau bod yn hac yr wythnos, cysylltwch â ni drwy'n gwefan ni. Nesaf, dyfodol i'r iaith. Dyna enw grŵp lobio iaith newydd fydd yn cael ei lawnsio'n swyddogol yma yn yr Eisteddfod fory. Owain sydd wedi bod i holi Simon Brooks, un o gefnogwyr y mudiad. Dewch ni ddechrau, o'ch chi'n rhan o gymuned, o'ch chi'n rhan o'r ymgyrch i sefydlu Mair yng Ngheredigion, y ddau falle wedi chwythu blwc bellach. Beth sy'n gwneud dyfodol yn wahanol? Wel, nag fi yn unig, of course, sydd yn glwm wrth y mudiad arbennig yma, ac mae hynny yn wahanol i gychwyn, dwi'n credu. Beth sydd gyda ni mewn golwg fan hyn ydy mudiad iaith cyfansoddiadol fydd yn ceisio pwyso ar y cynulliad, ar y llywodraeth i fabwysiadu polisïau fydd yn bleidiol i'r Gymraeg. Mae gyda ni mudiad iaith anghyfansoddiadol yn barod. Ei enw fe yw Cymdeithas Iaith Gymraeg. Mae'n fudiad hynod effeithiol, dwi'n credu, ond yn ei angen mudiad iaith gwahanol, amgen, sydd yn gallu cyrraedd rhannau o sefydliad gwleidyddol o bosib dyw Cymdeithas Iaith ddim yn gallu gyrraedd. Felly beirniadaeth o'r gymdeithas yw hwn, ynddo fe? Nag ydw i'n credu taw beirniadaeth yw i o gwbl, oherwydd mae gymdeithas yn dda iawn o ran y hyn maen nhw yn ei wneud. Ond mae'n beirniadaeth y gymdeithas, nhw. Os lefyn nôl chi at erthyn wrth chi sgwennu mis Ionawr yn sefydliad yr IWA, dyma chi'n gweud am y gymdeithas. Cymdeithas Vision is not best satisfied by the thought of wining and dining Tory backbenchers in Odette's restaurant in Primrose Hill. Ydy chi'n gallu wine and dine pobl fel Alun Cairns a Guto Beb yn fwy effeithiol? Ai dyna chi'n dweud? Wel, wyn yn gwybod os dwi'n ddigon cyfoethog i fedru wine o dain o pobl yn Odette yng nghanol Llundain. Ond mae pwynt dwi'n credu yn un pwysig ac yn un cyfrifol. Dyn ni angen mudiad protest effeithiol, mae gyda ni fudiad protest effeithiol. Cymdeithas Iaith yw enw fe, does dim pwynt creu un arall. Sech hynny, mae yna grw ohonyn ni sydd yn gweithredu allan yn y byd academaidd, sydd yn gweithredu ym maes polisi, sydd yn teimlo bod gyda ni gyfraniad i'r drafodaeth mewn Nghymru. Ond nid mudiad dosbarth canol fyddwch chi. Fi'n dalchu chi'n gweud, somebody has to do the guinea fowl circuit i chi'n dweud. I chi eisiau bobl i roi beth? 20 pint y mis, dyw hwnna ddim yn arian bach, nid yn arian ansylweddol dros blwyddyn. Tafod yn y moch, dwi'n credu, yw sôn y bit y guinea fowls yn dweud. Sicr, fe fai ddim yn gwneud hynny. Ie, ond i chi chwilio am bobl i roi beth, 1000 o bunnau, yndych chi fel rhywbeth o bobl sy'n melodi yn y grŵp air yma. Chi'n wylio am miloedd o bobl. A chi hefyd yn gallu cefnogi trwy rhoi 10 pint am flwyddyn. Ond chi ddim yn aelod llawn ar yr adeg yna, yndych chi? Chi ddim yn gorfod talu 1000 o bunnau i ddod yn aelod llawn. A ni, of course, yn chwilio am noddwyr fel mae clybiau pêl-droed a clybiau rygbi yn chwilio am noddwyr. Da chi'n gorfod wneud hynny, chi'n gorfod ariannu'r peth. Ond mae modd am aelodi os da chi'n student, os da chi'n ddi-waith, mae modd i chi fod yn aelod llawn am 5 pint y hugian. Felly, dwi ddim yn credu bod un fudiad elitaidd yn yr ystyn yna. Ond nid y reality bellach yw bod angen lobio pobl sy'n gallu siarad Cymraeg i siarad yr iaith. Hynny yw'r broblem. Mae gyda ni bobl sydd wedi bod trwy addysg Cymraeg sy'n dewis peidio. Does bosib glech chi fod mas yna yn hybu'r bobl yma yn ei annog nhw i siarad y Gymraeg? Oes, mae angen gwneud hynny hefyd, yn sicr, ond y mwyn gwneud hynny, wrth gwrs, da chi angen cael
cyllid iawn, cyllid priodol, ac y mwyn creu y cyllid yna, a chi'n gorfod esbonio wrth y gwiryddion pan bod hyn yn bwysig. Beth sy'n goll yng Nghymru ar hyn o bryd ydy mudiad sydd yn trafod yn uniongyrchol da gwleidyddion. Da ni wedi cael datganoli, mae gyda ni'n llywodraeth yn hunain, a felly mae'n hen bryd dwi'n credu bod ni'n ceisio cyflogi pobl bydd yn gallu mynd at y cynulliad yna. Mynd am fwyd yn o'r dets gyda'r her gwydyddion yma. Dyna i chi moyn gwneud, Simon Brooks? Wel, mae allan yn mynd draw gyda paned o goffi neu chymo, a glasio o ddŵr os mae'n y moyn, ac chocolate biscuit wedi cael ei prynu yn Spar, chymo. Dwi ddim yn credu mae bita allan a gwledda, mae dyna yw'r nod. Y nod yw sicrhau bod ni'n gallu cyrraedd gwleidyddion mewn dull effeithiol. Mae pob math o grwpiau'n gwneud hyn. Ffermwyr, pobl sy'n gweithio maes yr ymgylchedd, pobl sy'n gweithio dros gyfiawnder cymdeithasol, pob math o grwpiau'n gwneud hyn. Yr unig grŵp sydd ddim yn ei wneud a hyn o bryd yn effeithiol yw'r mudiad iaith, ac mae angen i hynny newid. Simon Brooks, diolch. Diolch yn iawn. A dyna ni o'r Steddfod leni. Cofiwch os oes stori gyda chi i ni, cysylltwch â ni drwy'r wefan. Fe fydd hacio nôl fis Medi, felly welech chi bryd hynny. Nesa heno Trebanau Morgannwg a rownd gyntaf ymryson y beirdd o'r Babell Lane. Bydd Morgan Jones a Dalani Metcalf ar faes Sioe Môn, a bydd John Meredith a finne yn Sioe Sir Benfro, yng nghanol y tractos, y bwyd, y cymeriadau, ac wrth gwrs yr anifeilied. Ymlaen ar berniadu lle. Dwy